Hesail clyd y dyffryn, dan haen o sidan oer. Gorffwysa pentre bychan, dan olau gwyn y lloer. Ynghydwch brau yn oswyr, a'r brigain drwm dan gwrs. Deffrir alawd lysaf o'i hen, i guro'r drws. Mae'r rhagfyr eto'n rhewi, hyd lethrau gwelw'r fro, a'r mynydd myd yn llonydd, a'r gaeaf yn y gro. Can cyffro ar yr awel yn dawns ymhlith y plir. Cor o byr anghyddion yn seinio o ddifri. A welwch chi Ceirw yn sefyll ar groesffordd rhwng y pentref a'r goedwig. Mae Ceirw'n teimlo'n anobeithiol heno, wrth iddo edrych o'r tu allan ar gynhesrwydd yr ŵyl. Caiff gip olwg drwy'r ffenestri a'r holl ferw a chyffro'r wledd. Yn raddol, diffodda golau pob ffenest. 1, bob yn 1. Mae'r pentrefwyr wrthi'n cael llenni ar y nos. Ysa Ceirw am gael teimlo cynhesrwydd a charedigrwydd i lenwi ei galon. Dychwela at y groesffordd dan olau gwan y postyn lamp. O leiaf ei bod hi'n noson serog, meddylia wrtho'i hun. Arhoswch funud. Mae'r sêr yn symud heno. Welwch chi nhw'n tincial. Mae nhw'n edrych yn fyw. Ni sy'n siffrod yn y gwynt. Ni sy'n gwibio ar ein hynt. Ni sy'n dawnsio yn y dail. Ni yw'r canu heb ei ail. Ni sy'n lleddfu pan fo'r nos yn hir. Ni yw'r rhai sy'n mynnu dweud y gwir. Ni yw'r trywydd tan yr mwyn. Ni yw'r golau bach sy'n taenu'r sŵn. Dewch gyda ni ac mi welwch i'r cyfan o.
dy fyd yn grwn. Carw, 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 teiryd ffordd hyn. Carw, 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 hwyl dy draed sydd gain yn yr eira gwyn. A glywyd ei swnodau per yn syrthio'n fan y llwyth o ser. Gari curiad cyd y fyd yn grwn. Teimla Carw yn ansicr os y dylai fod wedi mentro'n ddyfnach i mewn i'r goedwig. Mae ganddo ofn mynd ar goll. Be os ydy'r goedwig dywyll yn llawn creaduriaid cas? Be os cael fy erlyd amwlio gan y tywyllwch? Ydw i'n parhau i ddilyn y golau bach disglair gofynna wrtho'i hun yn dawel. Efallai ei bod hi'n amser am antur o'r newydd wedi'r cwbl. Dydy Carw erioed wedi mentro'n bellach na'i gynefin o'r blaen. Edrychan ei ôl teg at y pentref cyfarwydd. Ydy o'n dychwelyd at yr hyn mae o'n ei adnabod cystal? Neu ydy hi'n amser am antur o'r newydd? Efallai bod gan heno benod newydd i'w chynnig iddo. A gliwch i'r gwynt yn chwibanu, a welwch i'r nos yn rhethu, a deimlwch i'r oerfel yn brathu. A gliwch i'r alaw yn suo, a welwch i'r golau'n cofleidio, a deimlwch i'r curiad yn hudo. Oedd Carw'n wirion i ddilyn y golau bach disglair? Tyllian yn y goeden, sbecian o'i ddwll, ynghlwm i'r chyfeillion, ar y pran ag ar y pwll. Llygaid lliw y prif, ac adanydd lliw y ddeilen, yn gwylio dros ei theyrnas, am gysgod llygoden. Carfor y fa, peintio lliwiau enaid y goedwig. Cerddor y fa yn canu yn unsau, symud o llen i'r lloni. Cerddor y fa yn creaduriau, peintio lliwiau enaid y goedwig. Cerddor y fa yn canu yn unsau, symud o llen i'r lloni. Wi werin y boncyff, drinog yn deffro, Llafant yn stelcian, chwilod yn mentro, Carw bach yn dychryn, pawb yn chwarae cuddio, a gliwch i'r gerddorfa, mae'r goedwig yn atseinio.
yn hapus am enid. Ond mae cerddorfa'r creaduriaid oll wedi diflannu a bellach yn fyd. Arhoswch funud, mae gwar Carw'n cosi. Tu ôl i'w ysgwydd, lawr ei fraich, hyd ei arddwrn. Rhy copyn bychan. Yn gweu blanced o we glidiog. Fy nhraed, be os awn nhw'n sownd? Fy nghyrn, be os cawn nhw i dal? Lle mae pawb arall? A sylweddoli di bod y siwr yn enfaith yw'r goedwig hon. Fy'n rhai gwan, ni gyd i weld yn fian pan. Deffro'r coed, deffro'r coed, deffro'r coed, deffro'r coed,
flanna pry copyn ar y gwynt. Oes mwy ar droed, wyt ti mewn strach, o ble does di garw bach. Dyw'r goedwig hon ddim i'r rhai gwan, mi gei di weld yn fian pam. Pwy wyt ti ar dy daith, a sylweddoli di bod y siwr yn enfaith. Dyw'r goedwig hon ddim i'r rhai gwan, mi gei di weld yn fian pam. Oes mwy o gyffro ar droed? Tawela hwyl lliwch yr eira. Mae carw ar goll yn llwyr, a phob un o'r goleuadau bach disglair wedi diflannu. Daw ton o unigedd i'w ganlyn. Ilir eithoch o lai bach am gadael un sy'n. Ilir eithoch o lai bach am gadael un unig yn yr eira gwyn. Chi am tywysodd i grombil ddi ar nos. Chi am harweiniodd, heibi o'r coed, heibi o'r ffos. Chi am gadawodd i ffindio'n ffordd fy hun. Ilir eithoch o lai bach, ceisiais fy ngorau glas. Ilir eithoch o lai bach, ar amrantiad haras. Chi am tywysodd i grombil ddi ar nos. Chi am harweiniodd, heibi o'r coed, heibi o'r ffos.
chi am gadawodd I ffindio'n ffordd fy hun. A sylwch chi ar olau'r lloer? Yn llifo'n llachar dros bwll o rew adlewyrchol. Dwi'n dyweld di yng ngolau'r lloer adlewyrchiad gwn bod troad i'n rhywydd a newid yn y nen wrth i'r tywyllwch gilio a'r dagrau beidio. Dwi'n dal I rynnu ar hun sy'n oer ond dwi'n dyweld I yng ngolau'r lloer mor anghyfarwydd ond eto dwi'n dynabod di yn y ffordd ti'n sefyll a'r ffordd ti'n edrych arna I welais I erioed yr un cyn hardded a'r tawelwch rhyngol sy'n fy rhoi fi ben I weired welais I erioed yr un cyn hardded a'r tawelwch rhyngol sy'n fy rhoi fi ben I weired. Dydy Ceirw erioed wedi gweld y pentref o'r safbwynt yma o'r blaen. Edrycha'r pentref yn llai, yn harddach. Mae'r lleuad yn gwenu, a'r pryfyd tân yn gloiwyr awyr. Mae'r pwll rhew yn tanio llygaid y dylluan yn ddwy lamp. Mae'r coed yn chwerthu'n bellach. Y gwynt yn rhoi nerth i'r ddawns. A chreaduriaid y goedwig oll yn canu cyn sionced ag erioed. Crwydra'r pry copyn bychan yn swyl o gwmpas cyrn Ceirw. Mae popeth yn teimlo'n llai bygythiol. Symud fel hyn a symud fan draw ti fel drichan fan yn wared wrth esgyn a theimlo hyn atgof pellyn Dwi'n dal
hun sy'n oer. Ond dwi'n dy weld i yng ngolau'r llwyr, mor anghyfarwydd, ond eto dwi'n dy nabod di yn y ffordd ti'n sefyll, a'r ffordd ti'n edrych arna i, welais i'r oed yr un cyn hardded a'r tawelwch rhyngom sy'n fy rhoi fi ben i weired. Welais i'r oed yr un cyn hardded a'r tawelwch rhyngom sy'n fy rhoi fi ben i weired. Wrth i un daith gyrraedd ei therfyn, ymest yna antur newydd sbon o flaen Carw. Yn y diwedd, mae'r dechrau. Dyma lunio pennod newydd, lle mae'r golau sy'n arwain, a'r tywyllwch yn ddim ond ffrind pell. Mae mwy o oleuni yn y byd nag y mae Carw erioed wedi ei ddychmygu o'r blaen. Mewn cwmni a llefydd, ac yng nghalon Carw ei hun. A welwch chi hwyl ei draed yn batrwm Cain yn yr eira gwyn. A welwch chi'r dudalen lân sy'n ymestyn o'i flaen. Ceisiais yn balfalais drwy'r tywyllwch a'r harddwch, gan ddysgu sut i fod yn gryf. Mae gais hyder, penderfynoldeb ac ymrhyder, daeth doethineb a dysgu sut i fod yn gryf. Teithiais y llwybr ac arf yng nghrwydr, wynebais ofnau yr if y gwlyth. Ond rwan wrth edrych o'r newydd a'r gwell, ar y cyfan o agos, ar y cyfan o bell, gwn bod ofn yn ddim ond rhydd. Ond rwan dwi'n gweld o'r diwedd bod y golau'n byw yn o fi. Does dim angen dilyn na chanlyn y llun. Mae'r ddawns yn rhan o'n rhea, ac yn y diwedd mae'r dechreuad. Mae'r golau yn byw yn o fi. Ni sy'n siffrod yn y gwynt, ni sy'n gwybio ar ein hun.
plesio yn y dail. Ni yw'r canu heb ei ail. Ni sy'n lleddu pan fod y nos yn hir. Ni yw'r rhai sy'n mynnu dweud y gwir. Ni yw'r tro